Rasulullah nyan meurupakan lagée umpama tanyoe cok kupon untuk melewati siratal mustaqim. Wa in minkum illa wariduha, hana meusidroe pih di antara geutanyoe nyang hana teulewati tutoe siratal mustaqim. Kana hatman maqdiya, nyan meurupakan saboh keuteuntuan Allah nyang kana lam lazim. Summa nunajji, keumudian soe mantong nyang lewat, nyang neupeulewat lé Allah, maka lam hal nyan lé Allah geukheun bak Rasulullah, "Ya Muhammad, uroe nyoe soe nyang tayue peulewat lé gata, lôn peulewat. Meunyoe hana tayue peulewat lé gata, hana lôn peulewat." Bak gata keusimpulan uroe nyoe, ya Muhammad. Pakon lé Allah Subhanahu wa Taala geubri hak peunoh keupada Nabi Muhammad? Karena bak siuroe nyoe, lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teungoh duduek menyendiri sidroe, menjauh daripada sahabat. Lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam keuadaan gundah, lam keuadaan berduka, sehingga lé Rasulullah nyoe neumo seudeh that Rasulullah. Sehingga karena Rasul nyoe ka neumo merupakan pemimpin alam, maka alam pun juga ikut menangis. Alam pun juga ikut bersedih bersama Rasulullah. Sehingga ubena lam batat kai batée ikut menangis ikut bersama Rasulullah, sehingga geugoncang aras. Watée neukalon aras lé Allah ka beugoncang, neuhôi malaikat Jibril, "Ya Jibril, ci gata jak siat bak Muhammad tatanyong, takirém saleuem lôn. Pakon Muhammad jimo bak uroe nyoe? Pakon Muhammad seudeh bak uroe nyoe? Pakon Muhammad gundah bak uroe nyoe? Apa geurangan nyang membuat Muhammad menangis pada hari ini, ya Jibril?" Geubeudôh malaikat Jibril teungku jak meurumpok Rasulullah. Nabi saleuem lé Rasulullah. "Assalamu alaika ya Jibril. Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam ya Jibril." Lé Allah Subhanahu wa Taala geukirém saleuem keupada gata, dan lé Allah neuyue tanyong, "Pakon lé gata uroe nyoe tamo, ya Muhammad? Pakon lé gata bak uroe nyoe seudeh? Pakon lé gata bak uroe nyoe gundah? Apa geurangan nyang membuat anda menangis pada hari ini, ya Muhammad?" Teusebut lé Muhammad, "Wahai, lôn mo bak uroe nyoe, lôn seudeh bak uroe nyoe, dan lôn gundah bak uroe nyoe, manakala lôn teuringat keupada kata-kata terakhir nyang diucapkan lé saudara lôn, yaitu Isa putra Maryam." Kheun Nabi Isa lam surat Al-Maidah ayat 118. Bismillahirrahmanirrahim. "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk." Bila seandainya lé Droeneuh Allah neusiksa hamba-hamba Droeneuh daripada kalangan umat lôn di ateueh keusalahan nyang mereka perbuat, fa innahum ibaduk, awaknyan merupakan hamba-hamba Droeneuh Allah. Wa in taghfir lahum, dan bila seandainya kesalahan nyang awaknyan ka lakukan awaknyan peubuet, neupeuamphon lé Droeneuh Allah, fa innaka antal azizul hakim. Droeneuh merupakan Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Maha Agung lagi Maha Bijaksana. Dengan kata-kata nyan Jibril menandakan peue? Bahwa lé Nabi Isa singoh di uroe kiamat kelak hana mau tahu lé teuntang peukara umat, hana mau tahu lé teuntang nasib umat. Oh, lé Allah geuneuazeueb di ateueh kesalahan nyang mereka perbuat, ya terserah Allah, karena nyan merupakan hamba lé Allah. Wa in taghfir lahum, dan seandainya lé Allah neupeuamphon banmandum keusalahan nyang mereka perbuat di ateueh peurmukaan bumoe nyoe seulama udeb lam donya, fa innaka antal azizul hakim. Allah merupakan Maha Agung lagi Maha Bijaksana. Tapi berbeda halnya dengan lôn Jibril. Lôn han sampai até ku, lôn han tega ku Jibril, bahkan lôn han rela ku kalon umat lôn singoh di uroe kiamat menderita. Bahkan lôn han rela berpisah umat dengan umat lôn lam donya nyoe, bila seandainya Allah hana neubri saboh jaminan untuk keuseulamatan umat lôn singoh di uroe kiamat. Watée neudeungoe lé Jibril nyan teungku, lagée nyan nyang neumo Muhammad peunyeubab jih, maka neubeudôh malaikat Jibril nak meurumpok ngon Allah. "Ya Allah, Muhammad jimo bak uroe nyoe, ya Allah. Muhammad seudeh bak uroe nyoe, ya Allah. Muhammad gundah bak uroe nyoe, ya Allah. Teungoh jipike keu naseb umat singoh di uroe kiamat. Apakah golongan umat Muhammad singoh teumasok ureuëng nyang bahagia? Adakalanya teumasok ureuëng nyang cilaka?" Maka dalam hal nyan, lé Allah neupeurintahkan malaikat Jibril, "Ya Jibril, meunyoe lagée nyan gata peugah, jinoe gata meurumpok ngon Muhammad, tapeutron surat Ad-Duha keupada Muhammad." Geubeudôh malaikat Jibril teungku, nyang geupok lom Muhammad. "Assalamu'alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam ya Jibril." Lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeutrön surat Ad-Duha keupada gata. Kemudian geubaca lé Nabi Muhammad. Geubaca lé Jibril ayat demi ayat. Sehingga trok ayat, "Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda." Kelak di hari kiamat, Allah akan geubri banmandum karunia Allah keupada gata, hai Muhammad, untuk tatulông umat teuh. Fatarda, sehingga gata ridha dan puas hati. Watée neudeungoe nyan teungku, lé Nabi Muhammad meusujud syukur di ateueh jaminan nyang Allah bri keupada umat Muhammad. Treb lé Rasul hana neubeudôh lam sujud nyan. Watée ka neubeudôh na ka treb that nyan, neukheun lé Muhammad, "Wallahi ya Jibril, demi Allah ya Jibril, demi jiwa Muhammad berada dalam genggaman kekuasaannya. Lôn peue mantong nyang Allah bri keupada lôn singoh di uroe kiamat beurupa keuseunangan-keuseunangan, beurupa keunikmatan-keunikmatan, lôn hana pernah seunang, Jibril. Lôn han bahagia, Jibril, bahkan lôn hana geumbira bila seandainya lé Allah mantong geuazeueb umat lôn dalam neuraka, Jibril, walau hanya satu orang. Sidroe teuk Jibril mantong Allah mantong geuazeueb umat lôn lam neuraka, lôn hana meurasa bahagia, Jibril. Apapun yang Allah berikan kepada saya, peue mantong nyang Allah bri keupada lôn, lôn hantom pernah bahagia, Jibril." Nyan dum Nabi Muhammad bak geupike keupada geutanyoe. Maka pantas dan wajar neukheun lé Rasul, "Salasatun la yaltaquni," lhée boh golongan han meurumpok ngon lôn di uroe kiamat, walau bagaimanapun amalan yang mereka kerjakan. Toh teuma lhée boh golongan nyan? Nyang peurtama, la yuhibbul ilma wa ahlahu, ureuëng hana cinta keupada ileumé dan ahli ileumé. Nyang keudua, la yu'addibu abna'ahu, ureuëng hana bi ileumé peundidikan keupada aneuk. Dan nyang keulhée, fi qalbihil hasad, lam diri ureuëng nyan na hasud dan iri hati. Pemirsa yang beriman, inilah yang dapat saya sampaikan. Nyang dapat jitacok keusimpulan lé geutanyoe. Lhée boh golongan nyang han meurumpok ngon Rasul singoh di uroe kiamat, walau bagaimanapun le amalannya. Lhée boh golongan nyang han meurumpok, nyang peurtama, ureuëng nyang hana cinta keupada ileumé dan ahli ileumé. Nyang keudua, ureuëng nyang hana bi adab keupada aneuk. Nyang keulhée, lam hati ureuëng nyang na hasud. Assalamualaikum warahmatullahi.